Ithum ngasotnaobing vang ina subject wui eina iwui lecture kateokha hāngmihaoga. With today, we are entering into the time of Advent season. Today is the first Advent Sunday. Advent means coming. We wait for the coming of God in Christ among us. Above all, we wait not with anxiety or not with pessimism, but we wait with hope. Can we speak about hope at all during these days and time? If you look around, then we don't have much to be optimistic about. Recently, we have the bombings in Paris. And in India, we are also concerned that similar incidents might happen. Can we speak about hope at all? Yes, many of us, we are religious people, or we come from religious background. So it is easy for us to say that God will bring us hope. But I'm aware that many of us, we are not religious. We are secular. Some of us, we are agnostic. A few of us, we are atheistic. So can we speak about hope in God during these very difficult times? I think so. And I speak, yes, as a pastor, but also as a citizen. I see this hope developing and coming among us, not because of human foibles and human shortcomings, but because of God's grace. Take the recent example. Those of you who have read this morning's paper, the Morung Express or the Nagaland Post, must have read about the reconciliation meeting that took place in Nagaland between a group of Japanese Christians and Christian leaders in Nagaland. What were they doing? A reconciliation meeting? It's a reconciliation and forgiveness about what happened 70 years ago during the Second World War. Many of you, including I was not born at that time, but we have heard stories about the Second World War. The Japanese, they came into our land, the land of the Nagas, the Northeast people, and atrocities, human rights violations were committed from both sides. From the sides of the Nagas also, human rights violations were against the Japanese soldiers were committed. From the Japanese side also, violations were committed. I remember my mother, who was a young girl at the time. She lived in the border area near Myanmar. She said she saw the sufferings of the Japanese soldier. Their supply line was cut off. No food, just raw water. They were hungry. And the villagers from my mother's village would go and give something to them, fruits or food items. And they would be very happy. And in return, the Japanese soldiers would give them Japanese money, notes. I remember we still had those many, many years ago, the Japanese notes. But these acts of kindness were few and far in between those days. In fact, violations of human rights were more common those days. And so recently, the group of Japanese Christians came to Nagaland, and there was a meeting of reconciliation and forgiveness. To forgive what we had done to each other during the Second World War time. And some of you might remember last month in the, no, this month in November, that was, I think, last week, 23rd or 22nd of November, a similar meeting was held in Manipur, initiated by the Manipur Baptist Convention. Yes, these are difficult times. These are times of hatred and anxiety. But we see signs of hope and reconciliations around us. And this is what Advent is all about, waiting with hope for reconciliations among us and between God and human beings. Hope is what I want to talk about this morning. Pheomilu arui, thāda ina shukvai sāga, tammilaga kasānglaga zanghaira, kha ina chonthang ishiwui WhatsApp wui chili hāngkahai akha lei, Ojā Machin Singlaina Christmas wui maramli WhatsApp kachihomilaga, kathum, maram kathum chihomilaga, ina reply sāmi kaji kahaina. Hi important sāi chieina ina teokha thaklāk eina thāda sāmikhavai sāga. Maram khareli ana kahāngpana, ithum akha eina akha Christmas atamli wish sākhangarok atam tharan chili Merry Xmas da masāsei. Hiya mamashungmana da ana kahāngna. Mi khangateinala thāda hānghaida lei, ana thāda circulate kasāna. Jishu Khristawui aming hi Greek wui tuili, awui aming haophok khare tuiyār hi, mayek hi Greek li ya X, X eina phoka. Chieina mi kaikhana Jishu Khristawui aming chi shungasaklaga X mang eina chitheilaga Xmas da hokahaina. Mi kaikhana kaphaningpava X jiakha makatheiya miwui amingna. Makatheiya number na da hāngda leira. Algebra li nathum phaningungda leira. Number chi nana khi matheikhala jiakha X da sangchida. Laga miwui azak matheimana jiakha hipākhala X da sangchida. Kha Xmas chi maningmana. Xmas wuili X sangda khalei chi Jishu Khristawui amingwui haokaphok mayek chili kahāngna. Greek wuili ya Jishu Khristawui aming hi X haophok china. Chieina Xmas kajina. Mas kaji hi mass eina kharāna. Mass kajiwui kakhalatpava phanit, khokharum kajina. Chieina Xmas kajiwui ya Jishu Khristawui phanit, Jishu Khristali khokharum kajina. Chieina Xmas chilala pera maleimana. Yang X kaji hi makathei mili kahāng maningmana. Yang Jishu Khristawui aming chili kahāngna. Chānchānda ili nathum kaikhana K apam da sangmidala. K chi khamrang kajina da. Khamrang china shu sanghailaga K, jilaga apam sangdala yang. Chi sāpai kajina da. Jishu Khristawuila X, jilaga mas chi vākahaina. Kakhaneli, aruihon ishina Christmas week sā atam tharan chili, card kasā atam tharan chili, Santa Claus azak masangmilu da anala request sārai. Ithumna theiki kajipana Christmas hi Jishu Khristawui kapharā zimiksho ithumna chi celebrate kasāna, Santa Claus celebrate kasā maningmana. Chieina ithumna chi phap tāda lei da khangin tangdava pera maleimana. Santa Claus azak theilala, ai awa Jishu Khristawui sokhami phungrā khamin da, awui birthday, Santa Claus wui birthday khamayon maningmana, kha Jishu Khristawui birthday khamayonna da ithumna phap tāakha Santa Claus azak theilala pera maleimana. Kha Vareshi mirinli matheilāk kaji mi akhali ithumna Santa Claus wui card milaga Merry Christmas da miakha ana yo hipāwui birthday la da phaningngai sākha, chikathāda maphaningvai vang thāda Jishu Khristawui azak, nao azak chang, chikathā greeting card sānala mipai. Kha ithumna phap tākha Santa Claus wui card zanglala pera maleimana. Kajipao Santa Claus paokaphā, Varewui sokhami khuirā khamiwui amahān da awui birthday maningmana chi. Ithumna chi phap tākha pera maleimana kajina chang. Kakathumli, achuwui Christmas season atam tharan chili kaikhana Merry Christmas majila kaikhana season's greetings dala hānga, or maningakha America li Happy Holidays dala hānga. Chithāda mahānglu kajina. Aruiwui observation hi ithumli chak valid makasāna, America li valid kasāna. America li December atam hili holiday kachungkha leida khaleina. Arui Jehudi pāshiwui Hanukkah, raora achu December li. Chieina khaleilaga kazik pāshiwui Kwanzaa, raora. Chieina Christmas raora, New Year raora. Chieina hi chungna haokida December atam hitharan li, dukan li, restaurant li work kasābingna athumwui customer bingli holiday, happy holidays da hānga. Kajipava lot rākhalobing hi Vareshi ka, Jehudi ka, mavareshi ka matheithula. Chieina mavareshi akhali Merry Christmas jiakha athum uncomfortable sālapai kajipala. Chānthāda nana Diwali atam tharan chili, ot oklo atam tharan chili, ot khayorpava china nali Happy Diwali da wish sāchi jiya, na Hindu maningthuda na kateokha uncomfortable sālapai. Maningkha Eid atam tharan chili, na restaurant li pamda khalei atam tharan chili, restaurant wui serve kasāpa china, waiter pa china nali Eid Mubarak da hāngchi jiya, na Muslim maningthuda na kateokha uncomfortable sālapai chang. Chieina December li holidays chungna haokida America li ya Merry Christmas majilala Happy Holidays, maningkha seasons greetings da vākahaina. Ithumna wish sāda khaleipa chi Vareshina da theikha Merry Christmas da kahāngpa phāmei. Vareshi akhaina Vareshi. Kha ithumna wish sāda khaleipa china, ithumna Merry Christmas hāngkha a hi mayangnao sāthuihaoda, mavareshi sāthuihaoda, a maringphāmara jiakha thāda Happy Holidays da hāngkahaina phāmei kajina chang. Da china, apamwui athishurda, miwui athishurda shichinlu kajina chang, chipa chi chi. Chieina, chili ngasunda ina aja nathumli kumthar ringphāmeiranu da nathumli hānghaoga. Nathum chiwui vang eina matakhak kahai masālu. Khikhala jiakha ishi Vareshiwui calendar athishurdava aja hi kumthar haophok china. First Sunday of Advent Sunday hi ithumwui vanga hina kumthar haophok china. Advent Sunday hi mati leiya. Christmas wui mamangli Sunday mati leida khalei hili Advent Sundays mati hoi. Aja hina Advent Sunday kharepana, next li rāsāra, next lila family na candle sāra, sāra, khangachāva candle akhamang sāki kajina, kha ishina thāda ishiwui custom li thāda adjust sāhaokida khani kasharna. Next week lila ishi family akhana rālaga candle kathuma chi sāluira. Advent Sunday hi ishi Vareshi vang calendar li kumthar haokaphokna. Chieina ina nathumli athang chi kumthar ringphāmeiranu da kahāng chi, chiwui vangna. Ishiwui khangachā athishurda, Vareshiwui khangachā athishurda carol kasā laa kasā hila aja eina haophokki kajina. Kharewui Sunday na mangachā china, kha ishi kharewui Sunday li chi mamanglila carol haophokhaira chang, kha chili para maleimana. Ithumna carol sāngai phalungngaikha i khipākhana makhampaimana chang. Kha thāda ithumna kathei kajipava, khangachāwui calendar pava, carol kasā kasā hi aja eina la haophok kajina. Chieina ishiwui carol kazatla aja eina zatphokhaora tangtangbing hi chang, chi ningli kha haimilu. Kasak atam hitharan hili, kachot atam kaikhabing vang kachot atam hitharan hili, kumthar ringphāmeiranu da i nathumli hāngngai. Khiwui vangla jiakha Advent hiya kachihānwui atamna wo. Kachihān chi kharai, kaphā atam chi rārada lei, ngarailu kajiwui atamna. Jeremiah hi ana ringda khalei atam, ana marān kasā atam hi chotlāk kahai atamna. Ringphā atamli ana mamarānmana. Israelwui awunga phangāwui azingli ana marān china. Josiahwui azingli, Jehoahazwui azingli, Jehoiakimwui azingli, Jehoiachinwui azingli, kala Zedekiahwui azingli ana khamarān ot chi sā china. Kha ana khamarān ot hi chungkhamei hiya bicharwui tuimang sāthuihao. Chieina mina ali yangkharinghaowa. Varivarāwui bichar rārada lei, nathumna nguihaokida, vāthaokida, da ana hāng chieina, Jeremiahli mina kachungkhana chipathaowa. Ali jail lila sanga, kohālila horsanghaowa, kala khila ali sāthatkidala, awui manglā khuikidala sāi. Kha Jeremiahna Varivarāwui kharinga tui chi hāngphalungra da mangapatlākla hāngphalungra da hāng chieina ali mina kachungkha yangkakharing hila khalei kha hānga. Maningsharlu, Varivarāwui bichar rārada lei kho da hānglaga kachangchangda Nebuchadnezzar nathumna shāshonda khalei Babylon awunga china Jerusalemli rai rāthālaga yuikhuilaga Hezekiah awunga khayām atamli ali tukkhuilaga awui naomayara chi awui mikta mamangli sāthatkahaina. Kala naomayara chi thikahai thili, sāthatkahai thili, Hezekiahwui amik ngapeongasaklaga ali Babylonli shimenvāhaowa. Jeremiahna hi khare eina marānkahaina. Mamashungthukida Varivarāwui bichar hi rārada lei kho, mina mashāngaimana wo. Bicharwui, nawui morei, nawui khavāt hi mashāngai jila. Kha Jeremiahna Varivarāna hānghaoda mahāng masāpai chi. Ana hāngkahaina, marānkahaina. Hezekiah thihaira, a hi amik ngapeongasakhaira, awui naomayara thingasakhaira. Thākha Davidwui shimkhur hi kupkahaila, khamathā atam hi kupkahaila, Jeremiahna kahāngda maningmana. Hezekiah hi mi ngapeolaga Babylon li shimānhai sālapai. Kha Varivarana ngashitmi kahai chiya mashimānmara da ana kahāngna. Davidwui thingrong, ishi Tangkhul tuili Davidwui angun room chili chang, awui thingrong katatailaga kateokha phokshok chi, chili. Chiwui eina ashon kathara kashokra chi. Khangachāva thingrong hi katatai katheng kahaina da, thi kahaina da, maringlui kajina da. Kha Varivarawui lukhamashan manga eina ashon kathar akha rāshoklaga Davidwui wungram hi mashimānmara da. Jeremiahwui tui hi bichar mang maningmana. Shikrai katā tui mang maningmana, semkakā tuili zanga. Chārawui tui mang maningmana, kha khamanāwui tuili zanga. Rai rātāda khalei atam tharan chili, Jerusalem rai rātāda khalei atam tharan chili, Jeremiah hi luipam akha losangda. Khipā mang khamana luipam akha losangda jidala. Arui rai ka atamli, Imphalli a khare atam tharan chili, ceasefire kakai atam tharan chili, ishi Tangkhulnao Imphalwui eina Ukhrulli yamkā sāhaodala kachungchang. Laga Imphalli leida khaleibing chi aruiya khonzā haora da shimpamli yorhaodala. Shimānhaora da chang. Yorlaga Ukhrulli kahaodala. Jeremiahwui atam chili Nebuchadnezzarna rai rātāda lei. Keinung shimānhaora. Mibing katonga Babylonli shimānvāhaora. Kha Jeremiahna phātopli pam mamānlaga luipam akha losang jidala. Chieina mina hipa hi mangmuihaira da kajina da. Akhama ishi rai rātālaga ishi manglāla shimānhaora, ngaleila shimānhaora, kha ana luipam loda lei. Kha Jeremiahwui luipam khalowui khutampava, chāra katā hina, bichar kasā hina akatang maningmara ko. Thangkha mathangkha ithum hili ungro ringluira hili. Thangkha mathangkha hili ithum onluira. Davidwuili Varivarana ngashitmi kahai chi mashoila mangapatla unglākra kajiwui khutam sāda ana awui luipam chi khalona wo. Jeremiahwui tui hi kasakla zanga, kha ringkaphāla zanga. Aja ithumwui atamli Jeremiahna marān kahai chi, Messiah akha rāra, Messiah china kachihān phungrāra kaji hi eina ithumna khalatkhui. Kachihān kaji hi ithumna themhaida, ina shaphaida kachihān maning kaji maning ko. Kachihān kaji hi iwui themsakli pheisin kasā maningmana, kha Varivarawui lukhamashan chili pheisin sālaga kachihānna. Varivarawui tuingashit chili pheisin sālaga kachihānna. Varivarawui tui chili pheisin sālaga kachihānna. Chiwui vang eina ithum chihānpai jina wo. Ithum mikumowui kathemhaili chihānakha machihānpaimana, shimānhao kajina. Yang kachihān hi Varivarawui atam chili ithum chihānda ngaraida khaleina. Aja eina phoklaga Christmas rā kachili chi ithum ngaraida khaleina. Varivarawui atam chili ithum khangarai chi darkar sāi. Lazarus kazāhaira da Jishu Khristali pao rāi. Jishu Khristana ngalāngda mavāmana. Khanithang ngaraipammi ji Jishuna. Ali kazāhaira ko, rālu kaja atam tharan chi, ithumva kazāhaira jiakha ngalāngda vāhaodala sheba sāmeikhavai, kha Jishu Khristana khanithang ngarai. Laga Jishu Khristana khanithang ngarailaga Bethanyli kharā atam tharan chili, Lazarus thihailaga chikhurli matithang pamhaisā kajina. Mikumowui angkali yangakha Jishuwui kharā atam hi nguikahaina wo. Nguikahaina. Lazarus thihaola, chikhurli zanghaola. Kha Varivarawui atamli yangakha chālāk eina kharāna wo Jishu Khrista hi. Thihaisālala ana rālaga Lazarusli ringkhui khangasakna. Varivarawui atam eina mikumo atam hi ngatei jidala. Ithumpana Varivara hi arui ngalāng ngalāngda rāngasakngai jina, ili ngachonmikhavai, somikhavai. Kha Varivarana marak akhali ngarailu. I khanithangwui thili, matithangwui thili rāra kaji hi ngavai wo. Khangarai atam chili arui ithum hi okthuida leida khaleina. Khangarai kaho hili ithum hi makachāng makachat phungra. Varivarawui atam chili khangarai phungra ithum hi. Ina MTh tamda khalei atam tharan chili, iwui thesis kapi atam tharan chili, kachāng khani mang vāda haokida, laga iwui khakapi chila mangā mavālākthukida, khikhalali ina ishiwui director chili vālaga, i makapirarthura, makuprarmara, chieina ili atam khamilu, or maningakha i khanao kum rālaga i kapilu kida i director kahāng kahaina. Chieina director pa china ai kupsanglāklu, nawui kashokshok sāla kupsanglāklu. Chieina ina Varivarali ngakaolaga chihānlaga sāi. kachāng khani chili kupsang jina. Kala matakhak akhana, iwui mirinli mathāmeithui kaji mark chi kachāng khanili kakapi china mathāmeithui kaji mark samphanga. Chili mark chi mathāhaokida iwui class chila thāda kākahaina. Iwui ningli kachāng khanili makapirarmara, i kuphaira da leikasāna i. Kha Varivarana awui atam chi ili ngarummida ina kupkasang chi awui sokhami kahak mathālāk eina sālaga iwui result chila mathālāk eina shoka. Varivarawui atam hi mathāmei. Varivarali kachihān hi mathāmei. Arui ithumwui atam hi December hi ngayā hina sāngphok haira de. Ngashun hina shuphok haira de. Tangkhamang hina sāngphok haira. Kahor hina shuphok haira. Kha Varivarana ithumli ngashitmi kahai kachihān chi rārada lei. Ngayāna sānghaokida, tangkhamang china sānghaokida makhananglu. Ngashun china shuhaokida ning mateolu. Kajiva Varivarana ithumli ngashitmi kahai kachihān chi mangapatlākla rārada lei. Rākachangra. Nawui atamli marāsālala, Varivarawui atamli rākachangra. Ithum mathānda, ninghakta Varivara khangarai chili kachihān kahak eina ithum ngaraisa. Aja atam hi Varivarawui sokhami chi ngaraida khalei, chihānda khalei nathum saikorali tāshungmiranu. Amen.